banta kerina, turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Meriah ukurta, ipersada Dibata kita kerina selaku keluarga ras ringring i bas kula Kristus, i bas kebaktin si ilakoken kita secara online enda. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga ngikuti kebaktin secara online enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta. Minggu, 7 Juni tahun 2020, si pemena erkiteken situasi ras kondisi paksa genduari, maka ibadahta minggu enda tanggal 7 Juni 2020 tetap denga silakoken secara online, sue ras anjuren pemerintah bage pe arahen i bas moderamen nari. Si peduaken, selaku salah sada anggota UEM, e maka raduken gereja-gereja anggota UEM i Asia, Jerman ras Afrika, gerejanta GBKP ikut ngelakoken program UEM Sunday. E maka i bas kebaktinta minggu enda, ipake liturgi Minggu UEM si enggo isikapken moderamen GBKP. Si peteluken, sue ras keputusen i bas sidang Majelis Runggun tanggal 28 April 2020, maka katekisasi reguler si rencanaken ibenaken bulan Juni 2020 itunda pelaksanaanna seh situasi kondusif. Si peempatken, dalam rangka menyikapi kondisi ekonomi tengah-tengah perpulungenta paksa enda, e maka irencanaken dalam waktu dekat ibuka pasar ntah pe tiga online. Teknisna sangana isikapken panitia si ikoordinir Seksi Peningkatan Ekonomi Jemaat, emkap pertuanta Bapa Kevin Ginting. Si pelimaken, rapat koordinasi GBKP Runggun Cibubur ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 20 Juni 2020, ibenaken jam 10.30 WIB via aplikasi Zoom. E maka iarapken man banta kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras tim verifikasi, bage pe panitia pembangunan gelah banci ikut i bas rapat enda. Berita sakit. Piga-piga waktu si lewat irawat i rumah sakit anakta Jevindo Maranata Sembiring Meliala, anak kekelengen i tengah jabu Bapa Natalia Sembiring Meliala, anggota PJJ Jerusalem. Ertoto kita gelah anakta enda semakin pulih i bas kesehatenna. Si peduaken, berita ceda ate. Piga-piga waktu si lewat, tepatna i bas tanggal 22 Mei 2020, enggo idilo Dibata kekelengenta ntah pe orang tua i bas anakta Permata, Unjuk Natalia beru Ginting, anggota PJJ Sektor Jerusalem i Kuta Mejuah-juah, Kabupaten Langkat. Ertoto kita, gelah kerina keluarga ibere Tuhan gegeh ras pengapul si tuhu-tuhu. Si peteluken, ngapuli. Ngapuli secara runggun nandangi keluarga Amoranta Sembiring Kembaren ntah pe Bapa Geri, anggota PJJ Sektor Kanaan, erkiteken piga-piga waktu si lewat, nini tigan Geri enggo leben ngadap man Tuhan. Kebaktin ngapuli enda ibahan i bas wari Senen, tanggal 8 Juni 2020, jam 10.30 WIB. Rikutken kondisi i bas paksa si enda, e maka acara ngapuli enda ibahan i rumah senina turangta Bapa Geri Sembiring. Perwakilen si hadir e mekap pendeta, diakoni runggun, ras pertua diaken pengkepkep. Enda silakoken alu pembatasen-pembatasen sue ras anjuren pemerintah, bage pe himbauan i bas moderamen nari. Si peempatken, diakonia gajut-gajut kekelengen. Sue ras situasi si terjadi i tengah-tengah masyarakatta, termasuk pe kita kerina jemaat GBKP Runggun Cibubur, enggo icakapken kerna ras iputusken i bas sidang majelis runggun guna mbuka rekening si gelarna Diakoni Gajut-gajut Kekelengen, si ipake guna nampati senina turangta si terdampak COVID-19. Bage pe ku lebe wari enda ipake guna kebutuhen diakonia i tengah-tengah gerejanta. E maka, apai pe kita si ras turang si lit buatenta banci siendesken pemerenta guna gajut-gajut kekelengen enda. Penampatta enda banci sipeseh ku bas rekening bendaharanta, emkap rekening Bank BCA nomor 4780342663, atas nama Firman Gurusinga. Saldo seh tanggal 6 Juni 2020, emkap 12.550.000 rupiah. Pembentuken Tim Penanggulangan COVID-19. Sue ras saran i bas moderamen GBKP, bage pe keputusen i bas sidang Majelis Runggun GBKP Cibubur, tanggal 22 April 2020, maka ibentuk Tim Penanggulangan COVID-19 i bas runggunta. Tim enda bertujuan untuk mensosialisasiken upaya-upaya gelah terhindar i bas COVID-19 nari, sekaligus mempersiapken langkah-langkah kai si arus itempuh adi kerina lit anggota perpulungenta si positif COVID-19. Tim enda langsung dibawahi Kabid Diakonia Runggunta, emkap Diaken Eliana Sriulina Beru Sembiring. Jadwal PJJ ras PG kategorial banci sinin i bas bomo si enggo i-share man banta kerina, janah pe ibadah PJJ ras PA kategorial ilakoken secara online tah pe via aplikasi Zoom. Runggun gereja nehken pengataken bujur man bandu kerina perpulungen si enggo nehken persembahen, baik persembahen janji iman, persembahen persepuluhen ras persembahen pengataken bujur. Dibata si masu-masu jabundu bage pe kerina keluarga. GBKP Runggun Cibubur ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina perpulungen Tuhan si berulang tahun i bas periode Senin tanggal 1 Juni seh Minggu tanggal 7 Juni 2020, baik si berulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun. Si ulang tahun ketubuhen tanggal 1 Juni, si pemena Rina Sari Beru Ginting tah pe Nande Ica Sitepu, si peduaken Eka Bayu Elvius Ginting. Tanggal 3 Juni, Graciela Rehulina Emriahta Beru Purba Permata. Tanggal 6 Juni, Esra Pospos tah pe Naras Bapa Freya. Momo secara lengkap banci sinin i bas warta jemaat si enggo i-share i bas grup WA GBKP Runggun Cibubur. Gundari masuk kita ku bas pengantar kebaktin Minggu UEM. Kata penaruh kerna Minggu UEM. Kebaktin Minggu UEM enda jadi dalanta pepaguhi kinirasadan gereja-gereja anggota UEM i belang-belang doni enda. I ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah nggeluh ngendesken dirinta ndalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. Gerejanta GBKP idilo ras itamaken Dibata i bas kinata kegeluhen masyarakat Karo, i bas kecibal geluh si membaur ras budaya si deban, bage pe i bas erbage kondisi kegeluhen masyarakat i seluruh Indonesia. I bas kurun waktu 10 tahun terakhir enda, GBKP idilo guna nehken keleng ate Dibata i bas kecibal kegeluhen masyarakat si terdampak bencana alam erupsi Gunung Sinabung si berkepanjangen. Lenga erlayas dampak erupsi Sinabung ndai, genduari enggo ka reh pandemi virus corona i belang-belang doni enda, si genduari paksana mempengaruhi tatanan sosial, ekonomi, politik, budaya, bage pe wujud kinirasadanta selaku perpulungen. Pandemi COVID-19 enda ngingeti mata pusuhta, la kepe manusia ngasup nggeluh sisada, ngukurken diri ntah pe keluargata saja, ngukurken bangsa ntah pe gerejanta saja. I bas si e, gerejanta GBKP arus tetap megegeh i bas kiniteken nandangi pengarak-ngarak Dibata, janah tetap njaga palas kinirasadanta i bas kesalingtergantungen ntah pe interdependensi selaku keluarga ras kula Kristus. I bas si e, perlu sisadari ulihi maka gegeh GBKP e me erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata si hadir i bas perdalanen ras perbeben manusia tep-tep wari. Bagi Tuhan jaga kegeluhen bangsa Israel tupung mentasi padang gurun, suari Tuhan reh i bas bentuk tiang embun, ngelinggemi bangsana i bas matawari si erkesahken angin mokup melas. Tupung berngi, Tuhan reh i bas bentuk tiang api, mbentengi anak-anakna arah telapna bergeh berngi ras kegelapen si sendalanen ras mara. Yesus engkelengi anak-anakna labo i bas wari Minggu saja, tapi Ia hadir i bas kerina wari si dem alu perbeben, kebiaren ras kelemahen manusia. Yesus lit i bas dirinta masing-masing. E maka, gerejanta secara institusi ras dirinta selaku gereja idilo jadi dalan Yesus nehken keleng ate. Jadi teman si mereken cuping si metinggel ras pusuh si melias, nandangi pusuh si linon teriluh i tengah gelapna perbeben geluh. Pendilo Dibata e pe ertujun gelah geluhta tetap turah erbuah i bas kegeluhen si payo. Arah kebaktin Minggu UEMN sekali enda, radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata, gelah tetap paguh ukurta ngikutken Tuhan, dingen nehken keleng ateNa man doni enda. E maka mari kita ngadap man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. O Tuhan, reh kami ngadap ku lebeNdu, ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, i bas perdalanen nggeluh si sampur keriahen ras perbeben. Bujur i bas Kam ngaloken kami jadi anak-anakNdu, dingen persadaken kami i bas kinierbagen. Enda kami anakNdu, o Tuhan. Reh ngarap keleng ate ras penampatNdu, gelah ngasup kami engkelengi teman kami manusia, bagi Kam enggo leben kelengi kami. Kuhi kami alu pusuh si melias, i bas kami engkelengi, i bas kami enghamati, ras pehaga teman kami, subuk si kote tah megegeh, subuk si meganjang tah meteruk, subuk si bali ntah si berbeda ras kami. Talangi pusuh kami, o Tuhan. Bengketi kami alu KesahNdu, gelah pusuh kami pe banci jadi ingan cio nandangi teman kami manusia. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Senina turang, iundang kami radu ras kita kerina tedis, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 325, bait si pemena seh si peteluken. Tuhan i tengah-tengahta, bereken pasu-pasuNa, maleresken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min KesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reriana ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min KesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Kebaktin Minggu UM enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Yesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Bali ras terang si ersinalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayat 32. Perpulungen Tuhan, mari sipenangkih ende-enden pujin nandangi keleng ate Dibata, i bas Kitab Ende-endenta nari nomor 263, bait si pertama ras si peduaken. Adi kuidah Persilaken kundul kam. Si bengketi responsoria si pemena, berita kerna keleng ate Dibata. Perpulungen Tuhan, mari siperdiateken baginta. Ialoi perpulungen kari lagu tes, emkap Kitab Ende-enden 358. Mari sibenaken. Kiniulin ras keleng ate Dibata teridah i bas kerina tinepaNa. ItepaNa doni enda jadi ingan kegeluhen si mehuli man kerina tinepa. Jenari iatanken Dibata kita manusia ngaloken kemulianNa, erkiteken meherga kal kita kerina i bas mataNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Teridah i bas kerehen Yesus Kristus ku doni enda. Nggit Ia meteruk dingen musil, gelah arah keteruken ras kemusilenNa jadi mehaga kita manusia. Jesus ngangkatken kita arah keteruken ukur ras perbahanenNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Keleng ate Dibata teridah i bas Ia ngangkatken kita. I bas Ia ndilo kita jadi temanNa maba tuah pasu-pasu man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Muliakanlah, o tendingku, muliakan Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliakan Tuhan, o tendingku. Kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Adi siperdiateken pusuh ras perdalanen geluhta, siinget nge ndia maka dirinta enda masing-masing e me gereja Tuhan, si jadi dalan Dibata nehken keleng ateNa man jelma si nterem? Si bengketi paksa teneng. Kita enda e me surat Kristus, si itulis labo alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si mada kegeluhen. Adi sitarik ku bas perukuren, pengerana ras perbahanenta, tambah nge penandai kalak si deban nandangi Dibata arah dirinta. Tuhu ndia tutus ateta ngelaken keleng ate Dibata si enggo ijujurkenNa arah dirinta man jelma si nterem? Si bengketi paksa teneng. Marilah siakuken dosanta man Dibata, arah ngendeken Kitab Ende-endenta 304, bait 1 ras si peduaken. dame banna pusuhku. O Tuhanku, o Dibatangku, kutungtungken ukurku bandu, ras mekuah ate duaku. Sasapkenlah salah dosaku. Perpulungen Tuhan, asa bancina, mari ras-ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Dibata kap si nepa kita dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man banta. E maka berelah dirinta tetap ipelimbarui Dibata, gelah sieteh kai si benar, si bujur, si mulia, ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Yesus man banta, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Perpulungen Tuhan, mari sipenangkih ende-enden pengataken bujur man Dibata. Erkiteken dosanta enggo ialemina, i bas kitab ende-endenta 269, bait si pertama ras si peduaken. Enggo masap dosangku, kerina perban dareh Yesus. Malem ate tendingku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Dame me kap pusuhku, kerina perban dareh Yesus. Labo perban bujurku, kerina perban dareh Yesus. O dareh Tuhanku, si nkelini tendingku, badia geluhku, kerina perban dareh Yesus. Perpulungen Tuhan, ipersilaken kami kundul kam. Seh me paksana kita ngaloken Kata Dibata, bagin si pemena, emkap si nibuat i bas padan si mbaru nari. Injil Johanes 1 ayat 29 seh 34. Mari perpulungen Tuhan, ras-ras kita mperdiateken Kata Dibata enda, janah iogeken kami arah mimbar enda nari man banta kerina. Mari sibenaken. Johanes 1 ayat 29 seh 34, bagenda nina Kata Tuhan, i teruh judul Anak Biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia, e maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak Biri-biri Dibata si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asa aku. Tapi bilinen Ia asa aku, Sebab ope denga aku tubuh pe, ia enggo lit. Aku pe nai labo kutandai ia, tapi guna mpetandaken ia man kalak Israel, reh aku mperidiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise ia. Tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku, nina, 'Adi idahndu pagi Kesah Si Badia nusur, janah ringan i bas sekalak manusia, ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati janah ringan i bas ia. Kukataken man bandu maka ia kap Anak Dibata." Seh jenda me pengogenta, kekelengen Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kesempaten enggo iberekenNdu man kami guna megiken kataNdu, kemahenNdu pe pakeNdu guna nehkenca, pengasupken ia nehkenca bagi si ngena ateNdu, dingen pangkaken pe man perpulungenNdu kata si nisehken i bas minggu enda. Pasu-pasu kami kerina, terpuji Kam, alemi salah kami, erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitab Kejadian pasal 1 ayat 26 seh 31. Bagenda Kata Dibata. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nurung, perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadiken tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si penemken. Bagenda me kata Tuhan, senina ras turang. I bas wari si sendah, e me tanggal 7 bulan 6 tahun 2020. E me minggu si pertama bulan si penemken tahun enda. Janah mungkin enda me si petelu bulanken kita ngikuti kebaktian, lanai kita pulung i bas rumah pertoton. Tapi kita pulung i rumahta masing-masing, megiken kata Dibata ras muji-muji gelar Dibata. Tapi senina ras turang, min bage pe semangat kiniteken ras pengarapenta man Dibata tetap luar biasa. Kami pe nehken pengataken bujur selaku Klasis Jakarta Kalimantan man kerina warga GBKP Jakarta Kalimantan. I bas ngikuti kebaktian, apakah kebaktian rekamen ntah pe recording, ntah pe live, ras si debanna, ternyata positif ras bage pe antusias kita ngikutisa. Nah, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda e me kap Minggu Trinitatis, ras sekaligus e me kap Minggu UEM. Nah, jadi senina ras turang, Minggu Trinitatis e me kap telu tapi sada. Kenca kita enggo ngikuti peringeten nusurna Kesah Si Badia, maka kita ibaba e ngukuri kerna Dibata telu tapi sada. Tapi sekaligus pe i bas minggu enda, e me kita bersyukur erkite-kiteken lit sada badan misi si nisponsori oleh gereja-gereja Eropa, bage pe i Asia, e me si nikataken UEM, enda berpusat i Jerman. Nah, senina ras turang, arah kita ngikuti kebaktian enda ngingetken man banta si pertama e mekap, bahwa Dibata engkelengi doni enda, baik arah perkatanna bage pe arah perbahanenna. E maka nina ndai bas ogenta Johanes pasal 1, enda me Anak Dibata. Ia me si nebusi dosa manusia. Ia me Juru Selamat, nina Johanes Pembaptis. Ise? E me kap Tuhan Yesus si hadir ku tengah-tengah kegeluhen manusia. Nah, jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, kuakap arah gereja-gereja anggota UEM melala kal erbahan si mehuli. Tentuna enda pe merupaken salah sada si jadi ikutenta i bas kita ndalanken misi i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Engkai maka bage erkiteken kita selaku manusia, e me nina ndai kitab Kejadian, kita segambar dengan Allah. Si menam seri ras kita, nina Dibata, e me kita. Janah ise kin manusia e? Nina ndai, manusia e me kap dilaki ras diberu si niijadiken Dibata. Nah, jadi senina ras turang, arah e, ate gereja-gereja anggota UEM, gelah min baik gereja si galang, bage pe gereja si kitik, baik gereja i Eropa, bage pe gereja i Asia, termasuk kita GBKP, maka kita harus tetap ncidahken gambar Dibata. Gambar Dibata, arah perbahanenta, arah tingkah lakunta, bage pe arah sikap hidup, arah kerina totalitas hidupta nandangi kegeluhen doni enda. Bahkan nina ndai Dibata la ngenca nandangi manusia, tapi pe nandangi ciptaan-ciptaan si deban. Nah, senina ras turang, i bas minggu enda, nas khotbahta Kejadian pasal 1, ayat 26 seh ayat 31. Nah, i jenda sidah, maka Dibata njadiken manusia. Nah, Dibata njadiken manusia. E maka nina ndai bagenda, nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta." Jadi je lit dua hal. Hal si pertama e me kap, genduari sijadikenlah manusia. E lebe hal si pertama. Hal si peduaken e me kap, si sentudu ras tempasta. Jadi manusia sijadikenna ndai sentudu ras tempas Dibata. Nah, jadi senina ras turang, kata sijadiken. Nah, enda kuakap ngingetken kita, maka kepeken manusia enda e me kap ciptaken Dibata si seri ras kerina si lit i bas doni enda. Maka si lit bas doni enda ope denga manusia pe ijadiken. Enda lebe kuakap. Jadi kita enda sama-sama diciptakan oleh Tuhan. Tapi bedana senina ras turang, ciptaan si deban selain manusia, Dibata hanya ngatakenca, "Jadilah." Tapi manusia si nijadikenna ndai, sijadikenlah. Nah, jadi ertina, jenda me perbedanta antara ciptaan si deban ras bage pe kita selaku manusia. Si deban jadilah, tapi manusia sijadikenlah. Nah, kai maksudna? Maksudna e me kap, ciptaan si deban, dia di bawah kuasa manusia. Nah, dia di bawah kuasa manusia. Tapi manusia di bawah kuasa Dibata. Di bawah kuasa Dibata. Manusia la banci di bawah kuasa ciptaan yang lain. Ras bage pe, manusia la banci ka di atas kuasa Sang Pencipta. Bage, la banci. La banci kita di atas, la banci kita di bawah daripada ciptaan yang lain, Tapi la ka banci kita pe di atas daripada Sang Pencipta, e ertina. E maka alu bage, ciptaan yang lain, kita yang mengendalikan, kita si ngkuasaisa. Tapi Dibata, ikuasaina kita, ikendalikenna kita. E kata, sijadikenlah. E maka si peduaken nina i jenda, katakenna, manusia si sentudu ras tempasta. Jadi senina ras turang, si ikuasai Dibata ndai, ia sentudu ras tempas si njadikenca. Jadi ia sentudu ras tempas si njadikenca, serupa, segambar dengan Sang Pencipta. Nah, jadi alu bage, maka kita selaku ciptaan si segambar dengan Allah ndai, maka dirancang oleh Tuhan, kita harus ncidahken gambar Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Ncidahken gambar Dibata. Citra Allah, menunjukkan citra Allah. Erkiteken kita segambar dengan Dia. Nah, dari mana kita tahu bahwa kita ini segambar dengan Allah? Ndai nina Yohanes, bas ogenta ndai, ena ia si reh i bas gelar Dibata. Enggo kusaksiken, maka kesa e enggo ras ia. Kuidah bagi burung merpati. Nah, jadi senina ras turang, kepeken arah kita ngidah Yesus, ia me menjelma jadi manusia, ersada ras manusia, e membuktiken bahwa Dibata e segambar ras kita, arah kita ngidah Tuhanta Yesus Kristus si seri ras manusia. Dia lapar, dia haus, dia istirahat, dia bekerja, dia melayani. Tapi senina ras turang, kerina ilakokenna, e me perlakuan-perlakuan yang baik, menolong ciptaan-ciptaan si lit i bas doni enda, termasuk manusia. Nah, jadi alu bage, kita pe segambar ras Dibata ndai harus nehken sura-sura Dibata si njadiken kita. Gelah alu bage dage, kita pe nehken keleng ate. Nehken keleng ate. Kita nehken si mehuli bagi Yesus si reh ku doni enda. Dibata arah Yesus, sehkenna si mehuli, cidahkenna si mehuli, bahanna si mehuli. E kap ertina kita segambar ras Dibata. Bage pe senina ras turang, kata segambar ras Dibata ngingetken man banta, maka kita enda e me kap yang punya kuasa diberikan Tuhan. Ibereken Dibata man banta kuasa. E maka nina pe ndai, gelah erkuasa ia man rubia-rubia, bage pe man perik-perik i awang-awang, gelah kuasaina kerina. Enda ngingetken kita gambar Dibata. Ola sempat kita ikuasai ciptaan-ciptaan yang lain. Bage pe, ola sempat kita ikuasai ciptaan yang lain. Ertina, jangan kita menganggap ciptaan yang lain itu jauh lebih hebat daripada kita. Contohna misalna, siakap batang kayu galang Dibata, batu galang Dibata, sungai Dibata, kerangen Dibata. E maka la ka sitik jelma manusia mengagungkan ciptaan-ciptaan yang lain. Lupa ia bahwa ciptaan yang lain tadi jauh lebih tinggi derajatnya dia daripada ciptaan yang lain. E maka nina Dibata, erkuasa ia nandangi ciptaan-ciptaan si deban. Bage pe senina ras turang. Maka arah enda ate Dibata, kita selaku manusia ciptaan yang termulia di antara ciptaan, kita pe harus menguasai, bukan memusnahkan. Ertina, melestarikan, ngatur alu payo ras mehuli. Nah, enda kita. Kita bangga kalau ciptaan yang lain itu juga dia menunjukkan suatu sukacita man banta arah ciptaan yang lain bage. Contohna misalna, kuakap singet nderbi nai, Malam Sabtu, ya, malam Sabtu, sidah bulan, terang kal bulan. Aku enggo 20 tahun Jakarta enda, belum pernah melihat bulan seperti terang itu. E me bulan purnama. Itu kan ciptaan. E maka melala kal arah Facebook ngataken maka, "Wow, terang bulan purnama." Itu kan ciptaan, mengagungkan ciptaan itu dalam arti kita senang oleh karena ciptaan yang lain. Tapi bukan mereka yang berkuasa atas kita, tapi kita tetap yang berkuasa. Janah kita dikuasai oleh Tuhan sebagai Sang Pencipta di antara kerinana. Nah, jadi enda ia senina ras turang. E maka kenca bage, ngingetken man banta, maka manusia enda segambar dengan Allah. E ertina bagenda. Adi kuidah kam, mis kuinget kam gambar Dibata. Adi idahndu aku, mis ingetndu aku gambar Dibata. Bagi nina Jakup man Esau, i bas Kejadin pasal 33 ayat 10. Ngidah ayondu e pe, enggo kuidah kuakap Dibata, nina Jakup man Esau. Sementara Jakup ras Esau, dia kan ini musuh bagi Esau Jakup. Erkiteken si ngaloken pasu-pasu bas bapana Isak, Jakup. Nembeh ate Esau. Tapi nina Jakup, "Bas ayondu e enggo kuidah Dibata." Nah, jadi e ngingetken, maka kepeken melihat wajah orang itu, kita melihat bahwa dia adalah gambar Dibata. E maka lanai kalak enda bertikai, lanai ia rubat. E maka nina Esau, "Adi bage kin agingku, mari kualo-alo kam alu mehuli." Nah, artinya bermusuhan, tapi akhirnya mereka menjadi akur, menjadi akrab, menjadi damai. Kuakap senina ras turang, lanai kap megati sidah manusia enda ayo Dibata. Lanai idahndu ayo ndeharandu ayo Dibata, e maka nembeh atendu ndeharandu. Lanai idahndu ayo perbulangenndu gambar Dibata, nembeh atendu perbulangenndu. Lanai idahndu ayo kalimbubundu ayo Dibata, anak berundu ayo Dibata. Bage pe sebalikna. E kap maka bermusuhan kita enda. Lang adi misalna jumpa kita ras sekalak, ih, mis inget bahwa ia gambar Dibata, pasti rasa dendam kita akan hilang. Rasa jengkel kita akan hilang. Rasa nembeh ateta akan hilang. Engkai? Erkiteken mis sidah siakap Dibata. Jadi e ertina senina ras turang, maka nina ndai segambar ras Dibata. E maka si e kuakap perlu kita pelihara dalam hidup kita. Gelah kerina manusia enda siakap e mekap gambar Dibata. Tidak ada dendam di antara kita. Tidak ada musuh di antara kita. Tapi semuanya adalah gambar Dibata. Sahabat bersama dengan Tuhan. Nah, kenca bage, senina ras turang, e maka nina ndai Dibata bagenda, ijadikenna manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu. Nah, memang adi sinini bas pasal 2 Kejadian i je, ikatakenna manusia ndai si diberu ibuat i bas tulang rangrang. Itu tidak masalah. Si jelas, apakah dari tulang rusuk, apakah dari tanah, yang jelas bahwa dilaki ras diberu ndai ijadiken Dibata. Dibata njadikenca. Nah, alu bage dage, e ngingetken man banta maka dilaki ras diberu juga harus saling menghargai. Karena dia sama-sama ciptaan Dibata. Labo lebih rendah diberu, labo lebih rendah dilaki. E maka lit kalak ngatakenca nina sada tulisen, "Kenapa wanita diambil dari tulang rusuk? Kenapa bukan dari kepala? Kenapa bukan dari kaki?" E maka nina kalak, "Adi buat bas takal, erkuasa ia. Adi buat bas nahe, dikuasai dia." E maka buat bas tulang rusuk. Tulang rusuk ertina e mekap dikasihi dan mengasihi. Nah, jadi enda salah sada cerita. Tapi si jelasna ras turang, dilaki ras diberu sama-sama diciptakan oleh Tuhan. Nah, enda ia. Jadi kita radu-radu ciptaken si segambar Dibata ndai. Nah, alu bage dage, hargailah wanita, hargailah laki-laki. Hargailah dia, karena dia adalah sama-sama diciptakan oleh Tuhan. Kenca bage senina ras turang, maka nina bagenda, Allah ipasu-pasu Dibata manusia ndai. Nah, ise si pasu-pasun e? Manusia. Si deban e la ka lit kata si bagenda. Tapi manusia khusus diberikan berkat, pasu-pasu. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai. Senina ras turang, enda ngingetken man banta, maka kita me si pertama ngaloken pasu-pasu e. Kita manusia si menerima berkat dari Allah. Nah, kai si ipasu-pasu Dibata? Adi sinin jenda, si pertama lebe maka nina Dibata, "Ertuahlah kam jadi nterem." Jadi senina ras turang, kata si pertama kal e me ipasu-pasu Dibata manusia ndai. Nah, e maka kai pasu-pasu e? E me ertuahlah kam jadi nterem. E lebe nomor sada. Berarti alu bage, manusia banci ertuah kenca enggo ia ipasu-pasu. Adi lenga pasu-pasu, jangan coba-coba ertuah. Iya. Tinda la banci. Iya. Jadi e kuakap man ingetenken enda man orang tua nandangi anak-anakta, baik si dilaki, bage pe si diberu, gelah menjaga kekudusan dirinya. Adi lenga pasu-pasu, la dere ertuah. Memang lit ka nge genduari si idah ngelanggar hukum kepitu. E maka terpaksa ia adi atena pasu-pasu, ngaku i lebe-lebe gereja. Adi nai si bagede, lanai diizinkan bage. Iya, tapi kuakap bicara gia lit bage, tapi marilah kita jaga kekudusan, baik anakta si dilaki, bage pe anakta si diberu. Si peduaken kai nina Dibata kerna pasu-pasu ndai, e maka ikatakenna bagenda, "Dingen taluken doni enda, kuasai nurung, perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia." Manusia dibereken hak untuk engkuasai. Jenda kata engkuasai labo berarti memusnahkan, tapi engkuasai ertinya mengatur sedemikian rupa, gelah alu bage dage, semua ciptaan ini akan terjadi regenerasi. Ada pergantian. Apakah itu hutan, apakah itu rubia-rubia, apakah itu ikan ras si debanna. Artinya lit pergantian, lit regenerasi. Dia tidak punah. E ertina berkuasa. Kita yang mengatur, bukan kita yang diatur. Nah, e maka si peteluken kai nina, "Kubereken panganndu kasa kai si sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda. Kubereken panganndu." Nah, ini luar biasa loh. Si peteluken nina Dibata, "Kubereken panganndu." Jadi Dibata memberikan kebutuhan hidup man manusia ndai. Sebab manusia hidup untuk makan, makan untuk hidup, makan untuk bekerja. Janah i bas enda lenga lit ikataken Dibata bahwa kam erdahin, tapi Dibata mereken, Dibata menyediakan. Tapi kenca enggo ndabuh ku bas dosa, maka nina Dibata, "Latih kapndu erdahin muat nakanndu." Tapi senina ras turang, enda ngingetken man banta maka kepeken, kai pe si lakoken kita, pekerjanta, erbinaga, erjuma, erdahin, enda kepeken Dibata si mereken man banta rejeki, e maksudna. Allah yang memberi, labo lit je gegehta. Ape kapndu situasinta paksa genduari, sangana COVID-19 enda, toh. Kai pe la lit ertina. Ndak ada artinya sama sekali. Engkai erkite-kiteken genduari manusia hanya berpikir, "Bagaimana supaya saya sehat?" Lanai bo terukuri bahwa, "Ih, sen ku jah melala, aku harus baik." Tidak ada lagi. E artina bahwa Dibata si mereken kebutuhan hidup manusia. Apakah arah dahinndu? Apakah arah jumandu? Apakah arah binagandu? Apakah arah usahandu? E kerina Dibata nikapkenca. Aku rusur kuban bagenda. Tamat SD suanna jaung. Insinyur suanna jaung, profesor suanna jaung, la sekolah suanna jaung, tapi tetap nge buahna jaung. Buahna jaung. Lang profesor e banci banna buahna emas? Tidak. Karena apa? Kita nuanca ngenca. Si erbanca jadi buah, Dibata. Allah yang memberi. Nah, e maka alu bage, bersyukurlah kita, maka kepeken Dibata menyediakan segala kebutuhan manusia yang hidup. Tapi inget, maka nina ndai, adi kita nggit tunduk kepada Allah sebagai pencipta segala-galanya. Jadi senina ras turang, la lit gegehta ras kengasupenta, tapi Dibata si merekenca. E maka kenca bage nina kai, ikatakenna, maka man rubia-rubia kubereken dukut. Dukut si merata. Nah, jadi kepeken, kalau kita memang merusak rumput tanaman, berarti kita enggo ikut merusak ciptaan Tuhan yang dibutuhkan oleh ciptaan yang lain. Man ate akapndu rubia-rubia lanai lit dukut, misalnya. Jadi, e kerina enggo iaturken Dibata. Maka hewan makan ini, burung makan ini, manusia makan enda. Jadi senina ras turang, enda me pasu-pasu si ibereken Dibata. E maka nina ndai si terakhir katakenna, tuhu-tuhu mehuli kai kerina si enggo ijadiken Dibata. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Kata tuhu-tuhu mehuli. Kepeken mulai hari pertama, seh ngayak wari si penemken, kerina ciptaan enda tuhu-tuhu mehuli. Sada pe la lit si la mehuli si ijadiken Dibata. Si ijadiken Iblis maka la mehuli, tapi si ijadiken Dibata kerina mehuli. E maka alu bage, tugasta sebagai manusia, kuga kita njagai kerina si mehuli ndai? Kuga kita selaku manusia ndalanken si mehuli ndai? Kuga kita sebagai manusia nehken si mehuli ndai? Sabap nina Dibata kerina si mehuli. E maka kita si bertanggung jawab ndalanken nehken si mehuli e. Gelah alu bage dage senina ras turang, jelma si nterem pe ngidah kemulian Dibata. Nah, senina ras turang si nikelengi Tuhan. E maka man banta kuakap i bas situasinta si paksa genduari. COVID-19, tapi dalam kehidupan new normal life, ertina hidup dalam situasi yang baru. Tapi man banta kuakap, maka hal-hal si enda kerina kita harus menjadi contoh dan teladan, menjadi garam dan terang di dalam segala sesuatu yang terjadi di tengah-tengah kehidupan, baik beragama, baik berbangsa, baik bernegara, baik bermasyarakat. E maka senina ras turang, lit telu hal si megati jadi dalam kehidupan kita. Satu adalah emosi, dua adalah egois, tiga adalah sosial. E maka manusia si niciptaken Dibata, adi enggo ia emosi, adi enggo ia egois, nilai-nilai sosialnya hilang. Hilang, sama sekali hilang. Lanai lit je nilai-nilai sosial. E maka guna si e, selaku ciptaan Tuhan, gambar Dibata, egois kita tinggalkan, emosi kita singkirkan, gelah muncul nilai-nilai sosial i bas tengah-tengah kegeluhenta. New normal life adalah menunjukkan kita selaku makhluk sosial, nehken keleng ate sebagai motivator kepada setiap insan, sebagai penyampai berkat-berkat Tuhan kepada setiap manusia, setiap makhluk hidup. Gelah kai si enggo iprakarsai United Evangelical Mission si lit i Eropa, Asia enda, akan menjadi nyata terus. Sebab GBKP salah sada anggota UEM. Tapi GBKP masih lebih banyak menerima bantuan dari UEM daripada membantu UEM. Lebih banyak menerima. Misalnya, sekolah pendeta yang dibiayai. Baru-baru tamat 19 program pasca sarjana, pendeta-pendeta GBKP dari UEM. Moria pun dibiayai dari UEM. KAKR GBKP dari UEM. Pekabar Injil dari UEM. Bangunan-bangunan dari UEM. Jadi enda kerina, e tandana bahwa UEM pun gereja-gereja Eropa dan Asia melihat bahwa GBKP adalah sesamanya. Sesamanya. E maka alu bage, bicara gia kita tidak banyak berbuat untuk anggota-anggota UEM, dan kita lebih banyak menerima daripada anggota-anggota UEM, tapi setidak-tidakna kita pe harus ka memberi bagi saudara-saudara kita si membutuhken ka uluran tangan bas kita, situasi COVID-19 enda yang masih tetap lit denga bas tengah-tengah bangsanta. Kai banci siban? Si penting menyenangkan hati orang. Sebagai makhluk sosial, menyenangkan hati orang. Segelas air kam kasih sama saya, jikalau saya pas haus, pasti saya katakan terima kasih. Tapi kam kalau kasih segelas susu kepada saya, saya tidak butuh minum susu, pasti saya bisa bilang, "Oh, memang wajar, dia ada susu, bisa dia mengasihi saya." La kuataken bujur, tapi adi kune bagi kataku ndai, haus aku, kam kasih air, pasti ningku, bujur enggo berekenndu man bangku lau. Jadi, e maka, berilah kepada orang yang haus itu air. Dan berilah makanan kepada orang yang lapar. Berilah pakaian kepada orang yang tidak memiliki pakaian. Nina Tuhan Yesus, "Kai si banndu man seninangku si musil ah, e kap perbahanenndu man bangku." Enda me makhluk sosial. Jadi alu bage dage senina ras turang, enda me kuakap gambar Dibata. Enda me segambar ras Dibata. Berbuat, semasih ada kesempatan kita berbuat, berbuat baik. Lit pagi paksana, lanai kita banci erban kai pe. Saya mau berbuat, tapi tidak ada lagi kesempatan. E maka, saat sekarang inilah, mari kita tanamkan nilai-nilai keleng ate, erpalasken, mari kita bersosial kepada sesama manusia. Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo begi kami pasu-pasu. Gelah kataNdu enda banci gejapken kami keleng ras lias ateNdu. Nemani kami, terpuji Kam. Teken Yesus reh kami ertoto. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sangana kita ersikap kerna persembahenta, Kata Dibata man banta, nina e mekap, "Sehkenlah si ngena ate Dibata, si jadi tanda kam selaku anak-anak Tuhan si enggo itebusi erpalasken dosa-dosandu." E maka tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende 272. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipe Mari bengket kita ku bas pertoton syafaat ras persembahen, kesempaten si pemena ibereken kami secara pribadi kita notoken kerna situasi keadaan perpulungenta, pribadinta, bage pe ras negaranta. Mari sibenaken. Bapa si ni Surga, tek kami enggo ibegikenndu pingko-pingko perpulungenndu kerina. E maka ngasup Kam merekenca bagi kai si niarapken perpulungen kami. Tuhan, terusken kami syafaat kami. Toto kami kerna persembahen kami pasu-pasundu, gelah arah enda pe reh belangna kinirajanndu. Bage pe tambahi rejeki kami ras kesangapen kami, i bas kami nehken persembahen pengataken bujur. Tuhan, ertoto kami pe i bas kesempaten enda, kerna pandita kami ras keluarga, pertua diaken kami ras keluarga, bage pe Mamre kami, Moria kami, Permata kami, guru-guru KAKR kami ras KAKR kami, Saitun kami. Pasu-pasu kerina si lit tengah-tengah perpulungenndu enda, gelah pandita pertua diaken melayani dengan sungguh, bage pe perpulungen radu ras notoken para pelayan-pelayan. Membangun masa depan perdalan gerejandu GBKP Runggun Cibubur enda, gelah reh warina reh ulina. Aminna gia kami la jumpa sitatapen ayo erkiteken COVID-19 enda. Tapi kami tetap saling menopang arah pertoton kami. Tek kami Kesah Si Badia, si pangkaken sura-surandu arah kami kerina. Bage pe ertoto kami kerna United Evangelical Mission si lit i bas doni enda, e me i Asia ras Eropa. Tuhan pasu-pasu misi si ilakoken gereja-gereja anggota UEM. Gelah alu bage arah kai si ilakoken gereja-gereja UEM enda, ernanam kal man doni enda, baik man masyarakat, bage pe man gereja-gereja. E maka sampati kami, sampati UEM, gelah tetap menjadi sira ras terang, nehken keleng ate ras Berita Si Meriah. Bage pe Tuhan ertoto kami, nandangi pemerintah kami, pasu-pasu, mulai tingkat pusat seh ku bas tingkat daerah pelosok. Gelah ngasup pemerintah kami raduken ras Departemen Kesehatan, bage pe Departemen Pertahanan Keamanan, Polri, guna memutus rantai COVID-19 enda. Bage pe kami rakyat Indonesia patuh nandangi aturen si berlaku, terutama dalam suasana new normal life si bakal iberlakuken i bas piga-piga daerah i tengah-tengah negara kami. E maka tek kami Bapa, maka kerina cara hidup kami pe sungguh-sungguh mengikuti aturen-aturen si berlaku. Terutama kami gereja, kami tetap patuh setia ndalankenca, notokenca, gelah COVID-19 segera terhenti tengah-tengah bangsa kami. Idah kami pe memang lit lima provinsi i bas tengah-tengah Indonesia enda si tetap denga peningkaten, lit denga Tuhan. Enda pe ertoto kami, e me Provinsi Jawa Timur, bage pe Sulawesi Selatan, bage pe Sumatera Selatan, bage pe Kalimantan Selatan, bage pe Kalimantan Timur. Enda pe lit denga penambahen radu ras Kepulauan Riau. Tapi idah kami Jakarta, bage pe Jabodetabek enda enggo menurun si terkapar COVID-19. Tapi nterem denga si bakal isembuhken, e maka Dibata si erdahin arah paramedis. Bage pe paramedis kami kawalindu Tuhan sebagai garda garis depan, guna terus berjuang meninggalkan keluarga, bage pe mempertaruhkan nyawa, tapi tek kami, keleng atendu ia. Bage pe ertoto kami Bapa nandangi jemaatndu si memang si enggo lanjut usia, bage pe anak-anak, enda me si gampang kal terkapar. Jagaindu gerejandu GBKP, jagaindu warga GBKP, Klasis Jakarta Kalimantan enda. Gelah kami pe tetap saling menopang dalam doa arah kegiatan-kegiatan gerejandu. Gelah alu bage Bapa pertoton kami, Ibegiken Tuhan ras kami kerina, ikawalindu, di mana kami duduk, di mana kami menyentuh, dan di mana kami memegang. Dalam nama Tuhan Yesus, semuanya Tuhan sterilkan. Gelah alu bage, la kami terpapar COVID-19. Toto kami pe Bapa, i bas kegeluhen kami, gereja GBKP. Runggun enda, pasu-pasu song leader kami, pasu-pasu organis kami, bage pe pasu-pasu tim IT kami, bage pe pasu-pasu kami kerina si bertugas i bas wari enda, gelah kami pe tetap ndalanken tanggung jawab si mehuli. Tuhan, bage pe perpulungenndu, si nehken pengataken bujur pasu-pasundu, si sakit ipepalemndu, si monce-once kiniteken pegegehindu, la ia mbiar ndalani geluh, aminna gia COVID-19 enda lenga ngadi. Tapi Tuhan berekenndu kecukupen geluhna. Pasu-pasu anak-anak kami pe si masih sekolah, kuliah dari rumah. La ia stres. Bage pe bujur Tuhan, anak-anak kami si enggo imomoken mungkin lulus, tapi dia bakal sekolah si lebih meganjang. Tuhan ka si mereken. Masuk perguruan tinggi, Tuhan si mbuka lapangan, gelah alu bage banci ia kuliah. Terpuji Kam, alemi salah kami, teken Yesus reh kami ertoto. Amin. Mari, radu ras kita tedis. Bengket kita ku bas tekad. Kam e me surat ni Kristus, si labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Dirinta e me gereja Tuhan, ingan Dibata reh nehken keleng ateNa man doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, ngendesken geluhku jadi rumah pertotonNdu, gelah geluhku jadi dalan pasu-pasu ras kesangapen man doni enda. Kam itepa tudu ras tempas Dibata. Dirindu e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. O Tuhan, erpadan aku njaga diringku, gelah idah doni enda rupaNdu i bas rupangku, gelah gejap doni enda pusuhndu arah pusuhku, gelah idah doni enda pendahinndu arah pendahinku. Mari dage sipaguhi perpadanenta man Tuhan alu ras kita rende 381. Sura-sura Yesus bangku, ersinalsal tetap, geluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus napati, jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, en si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ras-ras kita melasken pertoton bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkatlah kam, dalanilah kegeluhenndu, elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda. Ergakenlah temanndu manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhndu. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan Dibatalah si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, mari sikataken bujur man Tuhan i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Wari Minggu. Thank you.